Cześć, witam was z tej strony Cycle Games Producent, a to jest kolejny odcinek magazynu Świat, wiedzy. Zapraszam. A więc kolejnym tematem jest ekstremalny test airbusa a350. Prędkość lotu około 1000 km na godzinę. Długość maszyny 74 metry. Cena jedynie 300 milionów euro. A350 to najnowszy cud techniczny inżynierów Airbusa. Maksymalną prędkość ustalono początkowo tylko w przybliżeniu, ponieważ olbrzym, który może pomieścić nawet 440 pasażerów, do chwili pierwszego startu latał wyłącznie w symulatorze. Kiedyś nadchodzi jednak moment, gdy 6 mężczyzn na pokładzie musi dostarczyć dowodu na to, że w ciągu ostatnich 7 lat żaden z konstruktorów oraz mechaników się nie pomylił. I faktycznie 221 ton masy startowej wśród oklasków po raz pierwszy wzniosło się w powietrze nad Toulousą we Francji. Samolot był jeszcze niemal goły, aby zmieściły się w nim wiązki przewodów o grubości ramienia oraz sprzęt pomiarowy ważący 20 ton, wyjaśnia pilot doświadczalny Martin Schuermann. 4 inżynierów siedzących w kokpicie za pilotem uważnie obserwowało wskazania wartości ponad 1000 parametrów. Do centrum kontrolnego na Ziemi drogą satelitarną dostarczane były gigabajty danych wraz z obrazami rejestrowanymi przez kamery samolotu towarzyszącego. W czasie 4-godzinnego lotu nad południową Francją zbiorniki balastowe symulowały obecność pasażerów i ładunku. Tak rozpoczął się trwający wiele miesięcy maraton testowy, bo co w rzeczywistości oznacza bezpieczny samolot? Co musi wytrzymać taka maszyna i na czym polega lot doświadczalny? Celowe uszkodzenie, lądowanie awaryjne, loty przez najtrudniejsze korytarze powietrzne nad ziemią i oceanami. Piloci doświadczalni miesiącami dręczą nowe maszyny, zachowując przy tym najsurowsze środki bezpieczeństwa. Wyjaśniamy, co dokładnie dzieje się z samolotem, zanim zostanie dopuszczony do użytku. W następnym odcinku będziemy sobie kontynuować ten temat, ponieważ w tym już powiedzieliśmy sobie o jego danych, a w następnym odcinku będzie kilka rzeczy podanych, na przykład jak wyhamować w basenie. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za jego obejrzenie. No i zapraszam was na przyszłe. Trzymajcie się, cześć.